עכשיו אנחנו נעבור לטקס, טקס בת מצווה, רגע מאוד מרגש. Мы сейчас перейдем к церемонии бат мицва, это очень волнующий момент. אז הנה ליזה כבר מוכנה. ליזה уже готова. וכל מי שיושב בבקשה לקום, אנחנו נוציא את ספר תורה. И все, кто сидит, пожалуйста, встаньте, мы вынесем свитки Торы. אין כמוך באלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל עולמים ומשלתך בכל דור ודור אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. ויבין שוא אהרן, ויאמר משה. קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה תורה ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל בקדושתו שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ישוע הוא המשיח. הוא אדון הכל. בכבוד רב ניתן לקרוא מספר תורה לליזה. С большим уважением дадим почитать Лизочке истории. И наша недельная глава, которую она будет сегодня читать, называется «Ахраймот к душим». На самом деле это с прошлой недели, потому что у нее день рождения был на прошлой неделе, но она празднует его сегодня. Поэтому сейчас вместе сделаем благословение, и потом Лизочка начнет читать. Бареху эт Адонай меворах. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. גלבה אחרי מות קדושים, לוית 16-11. וידבר אדוני אל משה, אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתן לפני אדוני וימותו. ויאמר אדוני אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת, על פני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות, כי בענן אראה על הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר לחטאת ועל לעולה. כתונת בת קודש ילבש ומכנסי בת יהיו על בשערו ובאבנת בת יחגוג ובמצנפת בת יצנוף. בגדי קודש הם רחץ במים את בשערו ולבשם.
ומאת עדת בני ישראל ששני שרי עזים לחטאת ועל אחד לעולה. והקריף אהרון את פר החטאת אשר לו וחיבר עדו ויד ביתו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה, אמן. Я благодарю Бога за то, что мы живы и здоровы, и за то, что смогли приехать в землю отцов, в Эрец Исраэль. Я очень благодарю Элохим. אני מאוד מודה לאלוהים שאנחנו חיים ובריאים והצלחנו להגיע לארץ ישראל. И за то, что стою сегодня перед вами и имею возможность комментировать Тору. ועל כך שאני עומד פה לפניכם היום ואני יכולה לפרש את התורה. Недельная глава, о которой я сегодня буду говорить, называется «Ахреймот» – «После смерти». Парашата шавуа шел айом и Ахреймот. И начинается она с 16 главы, книга Левит, с 1 стиха. Ва имадхила ба перек 16, бе сефер ваикра, ми пасук ришон. Там описана ситуация после смерти детей Аарона, Надава и Авиу. מסופר שם הסיפור על מה שקרה אחרי המוות של שני בני אהרון, נדב ואביהו. Бог говорит не входить в святилище без спроса. אלוהים אומר לא להיכנס לקודש הקודשים ללא רשות. Далее здесь говорится про двух козлов, которые бросался жребий. לאחר מכן מסופר כאן על שני סעירים שעליהם הוטל גורל. Одного приносили в жертву, а второго должен был быть отослан в пустыню. אחד מהם היה מוקרב כקורבן והשני נשלח למדבר. Это очень особенный день, который совершался один раз в год, на день Йом Кипурим. זה יום מאוד מיוחד ש נערך פעם אחת בשנה והוא נקרא יום הכיפורים. Эта жертва приносилась для искупления всего народа Израиля. הקורבן הזה הוקרב בשביל הכפרה של כל עם ישראל. Таким образом мы видим этого второго козла, который назывался Лиазазель, был козлом отпущения. אנחנו רואים שהשעיר השני שנשלח למדבר קראו לו השעיר לעזאזל. На него возлагали грехи всего народа. עליו שמו את כל חטאי העם. И отпускали. ושחררו אותו. На нем было свидетельство того, что Бог прощает грехи. עליו הייתה העדות שאלוהים סולח לחטאים. В конце этого второго козла загоняли на обрыв скалы, чтобы он умер. לאחר מכן היו מובילים את השעיר השני למעלה ההר ואז זורקים אותו לתהום. На мой взгляд, это неправильное поведение животным. לדעתי, זה התנהגות לא נכונה עם בעלי חיים. Но это очень напоминает нам жертву ישוע. אבל זה מאוד מזכיר לנו את הקורבן של ישוע. Он также был незаслуженно был убит. גם ישוע היה נהרג לא לפי הצדק. И понёс на себе наши грехи. ונשא עליו את החטאים שלנו. Его смерть также кажется негуманной и мученической. המוות שלו גם נראה לא הומני ולא צודק. Но всё это для того, чтобы нам пришлось приносить в жертву животного за закон Бога. אבל זה בשביל שאנחנו לא נצטרך להקריב יותר קורבנות של בעלי חיים כדי להתנקות לפני אלוהים. Когда произошла жертва Иешуа, то завеса в храме разорвалась и открылся доступ в святое святых для каждого человека, еврея и нееврея. כשישוע מת, הפרוכת במקדש נקראה, וככה יש לנו גישה לקודש הקודשים, גם ליהודי וגם לגוי. Через жертву
через жертву Иешуа. דרך הקורבן של Иешуа. До того, как я начала делать свой комментарий к Торе, я не очень понимала эти вещи. עד לפני שקראתי את הפרשה הזאת, אני לא כל כך הבנתי את הדברים האלה. Потом, поняв эти, я стала благодарна Богу за его жертву за меня. אבל לאחר שקראתי את זה והבנתי ואני עכשיו מלאה תודעה לאלוהים על הקורבן שלו עבורי. Что через жертву Иешуа я получаю прощение моих грехов и мне важно дальше молиться Богу. שדרך הקורבן של Иешуа יש לי סליחת חטאים ועליי להמשיך להתפלל לאלוהים. Чтобы он не давал силу больше не грешить. כדי שהוא ייתן לי כוח לא לחטוא עוד. Однажды мы всей семьей молились за здоровье моего двоюродного брата. פעם התפללנו עבור הבריאות של בן דוד שלי. Чтобы у него прошла операция на сердце, и она прошла успешно, и он сегодня жив и здоров. התפללנו עבור הבריאות של בן דוד שלי, הייתה לו, היה לו ניתוח בלב, והכל עבר בשלום. Также наша мама перед сном молится за нас, детей, чтобы у нас были хорошие сны. גם כן, אמא שלנו מתפללת עבורנו, עבור כל הילדים שלה, כדי שיהיה לנו שינה טובה וחלומות טובים. И Бог нам дает хороший сон. ואלוהים נותן לנו שינה טובה. Молитва дает уверенность в жизни. Мой любимый герой из Библии – это Давид, и несмотря на свой юный возраст, он не побоялся выйти на сражение с гигантом Голиафом. התפילה נותנת לנו ביטחון בחיים. למשל דוד, למרות שהוא היה צעיר, היה לו מספיק ביטחון כדי לצאת לקרב נגד גוליית הגדול. И в надежде на Господа победил его. ועם ביטחון באלוהים הוא ניצח אותו. Раньше в Давида никто не верил и смеялись над ним. פעם לא החשיבו את דוד וצחקו עליו. Но он доверял Богу и доказал обратное. אבל הוא בטח באלוהים והוכיח שאחרת. Не остался безразличен к той ситуации, которая возникла у народа Израиля. הוא לא נשאר אדיש לנוכח המצב שנוצר אצל בני ישראל. Когда великан Голиаф נצמאился над народом Израиля. כשגוליית הענק צחק על בני ישראל. Однажды мы играли на игровой площадке с моими сестрами и братом. פעם שיחקנו בגן המשחקים עם האחים שלי והאחיות שלי. Там была женщина, которая переносила тяжелые сумки с одного места на другое. הייתה שם אישה שהעבירה שקים מאוד כבדים ממקום אחד לשני. Она подошла к нам и сказала, что она потеряла свою сумку с документами, и может быть, мы ее где-то видели. היא אמרה לנו שהיא איבדה תיק עם מסמכים ושאלה אותנו, אולי אנחנו ראינו אותו. Я решила не оставаться в стороне, а помочь с поиском сумки. החלטתי לא להישאר בצד ולעזור לה בחיפוש התיק. Я ходила, спрашивала прохожих, если они видели сумку. אני הלכתי ושאלתי עוברי אורח אם הם ראו את התיק. И мы нашли парня, который забрал эту сумку и вытащил кое-что из сумки. ואנחנו מצאנו בחור שאכן לקח את התיק ולקח משהו מתוכו. Когда мы его спросили, он показал, куда он положил сумку и извинился и вернул все вещи. כשאנחנו שאלנו אותו איפה התיק, הוא הראה לנו איפה הוא וביקש סליחה על מה שהוא לקח והחזיר הכל. Эта женщина нам была очень благодарна. האישה הזאת הייתה אסירת תודה. Пример Давида научил меня, когда у человека есть какие-то проблемы, помочь ему. הדוגמה של דוד לימדה אותי איך אני יכולה לעזור לאנשים
כשאני יכולה לעזור להם. помочь ему. Сегодня Иешуа как тот козёл отпущения, который приносился много веков назад, готов помочь тебе выйти из твоих грехов. היום ישועה כמו השעיר לעזאזל שלקח על עצמו את החטאים שלנו יכול לעזור לנו לצאת מהחטאים. Тебе нужно попросить Бога о помощи, он обязательно тебе поможет. אתה צריך לבקש מאלוהים עזרה והוא בטוח יעזור לך. Я хочу поблагодарить свою маму за то, что она украсила зал, организовала мою бат-мицву. אני רוצה להודות מאוד לאמא שלי שכישתה את האולם וארגנה את בת-המצווה שלי. И за то, что она моя мама, и она самая лучшая. ועל כך שהיא אמא שלי והיא הכי טובה. А также же моих сестер и брата вы у меня тоже самое лучшее. וגם אני רוצה להודות לאחיות שלי ולאח שלי, אתם גם הכי טובים. Также я благодарю учителей шабатной школы, у нас в общине за то, что они проводят нам уроки и все объясняют. ואני גם רוצה להודות למורי בית ספר שבת שמעבירים לנו שיעורים מעניינים ומסבירים לנו את הכל. Благодарю Леона и Нину за то, что у нас есть такая прекрасная община, где я могу праздновать свою бат-мицву. ואני מודה ללאון ונינה שיש לנו קהילה כל כך יפה איפה שאני יכולה לחגוג את בת-המצווה שלי. Я благодарю своих подруг Элис и Шани, что они меня всегда поддерживают. אני מאוד מודה לחברות שלי אליס ושני שהן תמיד תומכות בי. И ещё благодарю Марка за то, что мне подготовил к моей бат-мицве и помог мне собрать мысли для этой речи. ואני מודה למרק שעזר לי להתכונן לבת-מצווה ולעזור ועזר לי לאסוף את המחשבות לגבי הדרשה. И конечно же огромная благодарность всем вам за то, что пришли на мой праздник. וכמובן תודה רבה לכולכם שהגעתם לחגיגה שלי. И самая большая благодарность моему небесному отцу за его любовь ко мне и его терпение. Амен. והתודה הכי גדולה זה לאלוהים שבשמיים. Амен. יפה, ליזה, כל הכבוד. Молодец, ליזה. אנחנו עכשיו נעשה ברכות, אז אולי גם המשפחה יכולה לבוא לפה. Сейчас будем благословлять её семья, подойдите, пожалуйста. אני מסתכל על ליזה, היא נראית כזאת קטנה עדיין. Я смотрю на Лизу, она ещё такая маленькая. אבל הנה, היא כבר גדולה. Но вот она уже взрослая. והרגע הזה הוא באמת מאוד מאוד חשוב בחיים. И этот момент очень важен в жизни. ואני חשבתי עלייך, ליזה, על האירוע הזה של היום. Я думала тебе, Лиза, про этот... ולא יודע, פתאום קיבלתי מחשבות שקשורות לבחורה. И я получил мысли насчёт перворождённой. את, למרות שאת לא גבר, אבל את עדיין בחורה במשפחה שלך. Ты, конечно, не мальчик, но ты всё равно перворождённая в твоей семье. ותמיד על הבחור היו תקוות מאוד גדולות. И на первенца всегда были очень большие надежды. אחריות מאוד מאוד גדולה. Большая ответственность. ואם אנחנו מסתכלים בכתובים, לצערי הרב, אבל ככה אלוהים עשה. Если мы смотрим в писаниях, к моему сожалению, но так Бог сделал. שהרבה
אנשים שהם היו בחורים, הם כאילו איבדו את הבחורה. Многие люди, которые были первенцами, они как бы потеряли первенство. Кем לא לקחו את האחריות שלהם. Потому что они не взяли на себя свою ответственность. Им походу. Они боялись. Им לא רצו ללכת אחרי אלוהים. Они не хотели идти за Богом. ואז אלוהים הזיז אותם הצידה. И потом Бог их отодвинул в сторону. ומה שאני רוצה לאחל לך, שאת באמת תוכלי ללכת עם האש שיש בפנים. И я очень хочу тебе пожелать, чтобы ты дошла с этим огнем, который у тебя внутри. וגם כמו שסיפרת היום, שתוכלי תמיד לתמוך, גם ללמד ולעזור לאחיות, למשפחה. И как ты сегодня говорила, что ты всегда можешь помочь и поддержать и научить сестер и семью. שתוכלי לחלק את הרוחניות שיש בתוכך. Чтобы ты смогла. אחיות ואח הקטן. Чтобы ты смогла поделиться своей духовностью, которая в тебе есть, с сестрами и с братом. И как сегодня ты прочитала парашу и ты получила откровение? Они махелах ше тамид бадерах шелах, ше тикабли итгалют бемаком анахон уберега анахон. Я тебе желаю, чтобы ты всегда получала откровение в правильное место и в правильное время. שאלוהים ידריך אותך באמת בכל מקום בחייך מה לעשות, איך לפעול, מה להגיד, איפה לשתוק. Чтобы Бог всегда тебя направлял, куда идти, куда не идти, где говорить, где молчать. Амен. Амен. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. Амен. Я присоединяюсь к этим молитвам. Благословенно. Ты благословенно, Господа, я не сомневаюсь. И все, что ты сегодня говорила, я особенно пересматривал в твой адрес. И не зря ты делала вот такие примеры, свидетельства о том, как ты помогала находить преступников, как говорится. ולא סתם הבאת את הדוגמאות האלה על עצמך שעזרת למצוא פושעים. И передо мной вставал Давид, который побеждал этих животных, этих зверей, которые нападали на овец. אני ראיתי את דוד שהוא קם והוא נלחם באריות שרצו לדחוף את הכבשים. Я думаю, что это не зря эти примеры приводила. ואני יודע שלא סתם הבאת את הדוגמאות האלה. Пусть вот этот дух Давида, который в принципе есть в тебе, он начнет двигаться. И первые победы, которые он совершал уже с настоящим врагом, Голиафом, эти первые победы у тебя в жизни уже начинаются. Ты сегодня победила свой комплекс. И очень хорошо прочитала Тору. וקראת מאוד יפה את התורה. Ты победила страх. את ניצחת את הפחד. И ты сегодня прекрасно прочитала. Я рад тому, что ты сегодня начинаешь новую жизнь. וקראת מאוד יפה, ואני שמח שאת מתחילה חיים חדשים היום. И пусть Дух Божий тебя ведет. ושרוח אלוהים תדריך אותך. Не расслабляйся. אל תורידי ידיים. Врагов у Давида было много-много до конца дней. היו הרבה אויבים אצל דוד עד סוף חייו. И я верю, что ты будешь не только тысячи, десятки тысяч поражать. ואני בטוח שתנצחי מאות מהם. Так что в новом путь с Господом. אז בדרך חדשה יחד עם אלוהים. אמן. Я горжусь быть твоей мамой. Они гиали от имя шелах. И знаешь, я верю, что когда вот тут, особенно перед общиной, люди стоят и что-то говорят, это имеет очень большую ценность. ואני מאמינה שכשבן אדם עומד מול הקהילה ואומר משהו, זה יש לזה ערך גדול מאוד. И это касается всех моих детей, но скажу тебе особенно сегодня. וזה קשור לכל הבנות והבן שלי, אבל בשבילך במיוחד. Я очень-очень сильно тебя люблю. אני מאוד אוהב אותך. И я не перестану любить тебя никогда. ואני אף פעם לא אפסיק לאהוב אותך.
Я люблю тебя, когда ты делаешь все очень хорошо, и когда что-то не получается. Я люблю, когда злюсь на тебя. Когда ты слушаешься и не слушаешься. Я не перестану тебя любить, потому что нет ничего такого на земле, что могло бы меня заставить перестать тебя любить. Я невероятно тебя люблю. Когда ты только родилась, я уже мечтала о том, как ты будешь нести Тору, как ты будешь ее комментировать. Правда, потом я уже и мечтаю, как ты выйдешь замуж и так далее. Но сегодня я невероятно тобой гордилась. Спасибо тебе, Марк, ты просто настолько сильно помог нам подготовиться. Это чудесные комментарии. То, как она сегодня все это говорила, спасибо тебе огромное. Спасибо всей общине, что вы нас поддержали. Это так ценно. Спасибо, что помогли, пришли. Это очень важно. Спасибо большое. Мазатов, Лиза. את מדהימה. אנחנו אוהבים אותך מאוד. Мы очень тебя любим. Мазал טוב. Мазал טוב. את מדהימה. Ты прекрасна. כמו שאתם רואים, ואנחנו ידענו את זה, וילדה מאוד יפה. Как вы видите, мы это всегда знали, очень красивая девочка. עולם פנימי מאוד עשיר ויפה. И снаружи, и изнутри очень богатый у нее мир. Сегодня мне дали честь тебя благословить от Бетсефер Шаббат. Захину льет и так леламед утах. У нас от Ельда мед хахама. Ты очень умная девочка. Даже не по возрасту, я всегда чувствовал, что ты очень ответственна и полна веры. Ты большая помощница своей мамы. Во всем. Продолжай быть שאמרו так. לי, להגיד לך כמה מילים, когда мне сказали тебе сказать пару слов, я почитала, что это за имя такое. קודם כל, Лиза, Элизабет, זה שם יהודי, Элишева. Лиза, это еврейское имя, Элишева. אז שתדעי, השם העברי שלך זה Элишева. Твое еврейское имя, это Элишева. Ты это знаешь. ואלישבה, מצאתי... Есть много Элишев? Белукас Элишева зотета има шили Йохана Матбил. В послании от Луки Элишева это была мать Иоанна. В иврит беса не лоя крает за не агит, что бецем они крает за. Я это сейчас прочту. Лукас шил хамеш. Баймей ордус мелех арец Иуда ая коэн ממשמרת אביה ושמו זכריה ולא אישה מבנות אהרון ושמה אלישבע שניהם היו צדיקים לפני אלוהים הולכי תמים בכל מצוותיו וחוקותיו ההורים של יוחנן המטביל היו צדיקים והיו ממשפחת כהנים родители Иоанна Крестителя были праведники из семьи первосвященников, священников. И его мать Элишева росла в очень духовной атмосфере. И И я уверен, что твои родители тебя назвали не просто так Элишева, потому что это очень пророческое имя. У тебя в имени есть швуа, это
клятва, мы должны это пойти и сделать. И Бог, это твоя клятва, это тот, кто у тебя в центре жизни. И он тебя будет сопровождать как центр твоей жизни во всем. Мы очень тебя любим и очень тобой гордимся. Я уверен, что твой отец сейчас на тебя смотрит, и он очень гордится тобой. אז תמשיכי להיות ככה, אוהבים אותך, גאים בך, מזל טוב, את מיוחדת. וכמו שאמרו לך, שלב החדש בחיים שלך, והתחלת אותו ממש ברגל מצוין, שתמשיכי ככה לכל החיים שלך, עם המרכז של אלוהים. מזל טוב. אפשר להגיד אמן באמת על כל מילה, נכון? אז אנחנו עכשיו... מי סיצ'ס? תחזיר את התורה, אנחנו עכשיו נרים בבקשה, בוא כולנו נקום. דוואטי סטנים, מי סיצ'ס ורניום תורו. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. Вот Тора, которую Господь передал Божьему народу по Божьему повелению через Моше. Аминь. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום השיבנו אדוני אליך ונשובה חדש, חדש ימינו חדש ימינו כקדם אבא את כל המשפחה הזאת. благослови отец всю эту семью. שאתה באמת תשמור עליהם בכל מקום, בכל הזמנים. чтобы ты их сохранил везде и всегда. שאתה תיתן חוכמה ליאנה. чтобы ты дал мудрость Яне. שתן לה כוח וסבלנות. и силу и терпение. ושבאמת כל בת שלה היא תוכל להיות חזקה באלוהים. чтобы каждая ее дочь была сильна в Боге. ושתוכל להתפתח באמונה ולהיות דומה לישוע משיח. И чтобы она смогла развиваться и быть похожа на Иешуа. בשם ישוע. בשם ישוע. אמן. אמן. אז עוד פעם, הרבה מזל טוב. Еще раз, много מזל הרבה טוב. הרבה ברכות. много благословений.